Johannes Biilmann ACR-imi peqataareerluni suliartoqqippoq. Erninilu Heini ilagalugu ACR-imi peqataangaaramik ugguarput arpannersuaq ippassaq sapaammi unitsiinnarneqartariaqarmat. Pakatsilaarpugut, naammassinngitsuulaaratsigu tikikkattalu assartorneqarluta anorersuup ataani. Aamma qingaa qarutingajaavilluni tikiffissarput isigigatsigu killitsisimanaalaarpoq taannartaa. Peqataasut paasinnipput aamma takusinnaavaat atugassarititaasut qanoq ittut, tassa arpaffigineqarsinnaanngilluinnartoq, sila taama ulorianartigisoq ingerlaffigissallugu. Tallimanngormat aallakaagamik silagissorsuugaluarpoq, arfininngornermili sila ajorsiartorpoq, sapaatillu ullaanngulernerani ajorsivilluni. Campeqarfimmi nuna timaani suli anorlernerujussuugami. Taavalu aamma ersigunnaaqattaarluni. Taavalu aamma campeqarfimmi tupeeqqat arpattut unnuiffigisaat ilaatigut tamakku aamma teqqarlutik aallartikkamik. Taavalu aamma tupersuit tigissinnaanerannut aamma ernumanarsillutik. ACR-ip ingerlanneqarnerani sillimaniarneq pingasunut immikkoortinneqartarpoq. Fase 1-imik taaneqartoq ingerlaarfigineqarsinnaalluni, fase 2 tassaasarluni sila ajortoq arpaffigineqarsinnaasorli, kiisalu fase 3 sila arpaffigineqarsinnaanngitsoq. Akisussaasut tassa sillimaniarnermut suliaqartut politiit nakorsaqarfik taava jury, taavalu aamma siulersuisuninngaanniit isumasioqatigiipallappugut. Tassalu aalajangerlugu taanna fase 3 atorlugu unammineq unitsinneqassaaq. Johannesip ernera Heini 15-iinnarnik ukioqaraluarluni ulluni marlunni malinnaalluarsimasoq angutaa oqaluttuarpoq. Tamaat naammassivinngikkaluarlugu killitsisimaarpoq naggataatigut, kisianni tassa aallaqqaarnitsinninngaanniit ataqatigeerusaaginnavippugut oqaatsitigullu immitsinnut kaammattoqatigeerujoorluta ittuukujulaartarluni annertaa nuannequtaavoq ataatatut ernerlu immitsinnut ataqatiginiarnerput suli aamma qaninnerusutut ilerluni. Erneriinnullumi ACR-imut peqataaqqinnissaq pilerinarneruleqqiinnarsimasutut ippoq. Ullut marluk atoreerlugit aappaagussumut soorlu piareersaannarluta. Neriuppugut ilaaqqikkumaarluta aappaagussumut.